Yate apni khan etia Tata ekta back kuri thaka tu dikhi ase, 407. Etu sale karne ase de, moi details kobo. Ekdam owner la gari ase de etu, direct owner ase. Gari condition bishi bhal ase de etu. Running bi bishi komti ase, moi share kuri dibo. And yate ekta Eeco, etu bi bikabole ase. Etu duita la moi apni khan ke ekdam khata video para share kuribole try kuribo, aro gari laga body khan bi moi apni khan ke bhal para dikhai dibo. Etu duita bikri kuribole ase de. Moi etia apni khan ke quickly share kuri dibo de. Etu duita la de apni khan video tu sai dibi aro share bi kuri dibi. Kunba khan tu enia gari bisara la bi thake, commercial gari. To moi dikhai di ase de apni khan ke de. 2020 laga ase etu Tata tu, and owner para sell kuri ase de. Moi etu la details apni khan ke etia share kuri ase. 710 model tu thakibo, yate likhi kena ase. And gari la tax khan sob up to date ase de. Mane kagos khan sob up to date ase. Commercial gari khan bishi bhag fail bi thake, hoile bi etu gari la tu sob up to date ase. And etu gari tu bishi chola nai tahan, mane tahan nijor purpose karne he kina ase ena koise. To etu karne etia tu etu bikri kuri dibo koi ase. To running bi komti ase, genuine kilometer running ase, tahan para eku chua nai koise kilometer khan te. And tires khan bi apni khan para dikhi ase, tires khan te apni khan kharcha kuribole nalage. And moi etia apni khan ke ekbar bitor te dikhai dibo de. Bitor te dikhai dibo. Tahan gari tu paratok bhal para dhulai na dibole try kuri dibo ena koise de. To ete first thing moi etu kilometer dikhai dibole mon ase. Etu service reminder aro engine regeneration laga switch khan etu sob thakibo de, etu hazard light karne ase. And kilometer yate dikhai ase, odometer 41,699 kilometer cholai na ase. Etu genuine ase koise de, tahan para yate meter te eku chua nai koise de. To yate driver plus two, tinjon manu buhibole paribo age te. To bitor la cabin moi apni khan ke paratok dikhai dise bhal para. And gari tu tahan paratok etu sapha kurina di dibo koise de. To yate DEF oil aro diesel etu khan sob thakibo. Full document up to date thakibo de. Etu la asking price ase 9,90,000, negotiate kuri dibo koise de malik para. To apni khan jodi Tata enika rate te lage koile tu ahina sabi, genuine kilometer running ase. Apni khan aro yate kharcha khan bi eman nai koise malik para kowa tu. To apni khan ahina sai sabi de, koina etu truck la details 710 la moi janai dise de. Etu 2021 laga ase. Etu bi moi apni khan ke etia share kuri ase de. Eeco, etu taxi ase. Kagos khan, documents khan sob up to date ase de. Yate permit khan sob up to date ase. To moi first te apni khan ke bahar la dikhai dibo, body khan dikhai dibo de bhal para. Apni khan sabi body khan. Apni khan physically ahina bi bhal para sai lobi. Taxi permit ajikali pabole bishi diktar ase, etu karne apni khan jodi permit logote gari lage koile tu ahi kena sai sabi, etu hoi jaise. And moi etia apni khan ke bitor tu dikhai dibo. To kinika maintain kurina rakhise, apni khan gari bi sai lobi, camera para dikhai di thaka time te. Ephale side bi dikhai dibo, gari tu commercial hoile bi tahan bhal para maintain kurina rakhi koise moi ke. To etu tahan koa la hisab te tu thik he hobo, kile mane gari tu sapha ase, nohole tu commercial gari khan tu eman sapha thaki bole tu olop tu diktar ase. To tahan bhal para maintain kurina chola la ase koise. To accident la nohoi koise de gari tu. Bhara mari thaka la ase, accident nohoi koise. With permit pai jabo etu gari. To takhan paratok ki ki ase, etu khan toh sob thik thak kurina dibo koise de. Kun kinibo etu khan ke sob thik thak kurina dibo koise. Kilometer bi genuine ase etu. Thik 90,000 kilometer polai na ase de, 90,000 running ase. Etu standard thakibo, non AC ase, with carrier, piche te step bi lagai di kena ase. So 90,000 kilometer genuine ase, etu bi tahan tamper kura nai koise de. To genuine ase koina tahan para koa la, etu moi bi apni khan ke janai di ase. 2021 la ase. Permit khan sob up to date ase. Aru contact number screen te ulai ase de. Etu laga asking dam ase, manga tu malik para 3,40,000. Etu fix nohoi, negotiate kuri dibo koi, etu bi janai di ase de. Khan bi jodi gari khan nijor private la sell kuribole mon ase koile tu, moi la Instagram handle and email ulai ase, tate moi ke reach out kuribi, moi apni khan ke reply dibo de. Kile mane moi la te customer bishi thake, moi misa koa nohoi. To moi direct owner to owner deal kuri dibole mon ase. To both party karne bi faida hobole karne na. Etu karne moi bi try kuri dibo, apni khan bi moi ke reach out kuribi. Titya apni khan karne bi bhal hobo koina etu bi moi janai di ase de. So that's all with the video. Thank you so much.